Čekaj, nisi se valjda zaljubila u Sako Masu? Šta? Ne budi smiješna, samo sam htjela da mu se zahvalim što nam je pomogao da spasimo one putnike. Mada ti si ta koja je zaljubljena u njega, zar ne? Pa, Svati, draga, takva osjećanja su ponekad samo jednostrana. nije tako. Zatri mi da je jako loš osjećaj. Ha? Verovatno ne kontaš jer si preošamućena. Alo bre! Ha, to je klasično, Lopice, i savršeno ti pristaje. Hej, kako je tvoj sladoled toliko veći od mog? Možda li jedeš prebrzo, svinjo? To je bilo nema veze za nas. E pa ja neću da odustanem, sljedeći put kada se pojavi takav kruzer povešći dečka sa sobom. Da, i ja također. Ne ako nastaviš tako da se oblačiš. Doviđenja! Mogla si ranije da mi kažeš da tvoja mama nema pojma kako se šije? Samo malo. Došla si čak ovdje samo kako bi uspjela da pobediš na nekom glupom takmičenju, zar ne? Ti! Ovo je loše. Ne brini, Usagi, sve će biti u redu. Mada mislim da si bila najbolja u bockanju prstiju šivećim iglama. Sprej.